So Dorian, Rees, beth sy'n digwydd mae heddi? Wel, cynnar beth ar clwb mwyn tynnu'r boes y beics mae gyd y tigli a wneud rhyw 3 cwrs iddyn nhw, un fach 10 milltir, un rhyw 27 milltir a un biti bod 50 milltir. A ble mae'r un 50 milltir yn mynd i gyd? O, mae'n mas yn fel un fach, lan i top diawyd, gros top cwrs goch a lawr i Ponchan, gros am cypl dewi, lan i mynd i Llantoni, draw i Llansower, 500 tan ôl i Lanbed. Ti'n neud nhw? Dwi'n gobeithio ni nawr. A sawl pull-up i gael yna? Sawl pull-up i gael yna, ond ddim yn rhy wael i rwy'n sy'n gwarydd o seiclo. A pa mor aml ych chi'n cwrdd fel clwb? Maen nhw'n clwb yn dod bob nos fawrth, a wedyn bob nos iau, ond nos fawrth yw'r un mwyaf poplar y gwir. Mae bob math o reiders yn dod brynu mewn tra'n sefyll mewn grŵp bach i reidio deu gili a noswaith fach sociable, ond fe. A sawl un chi'n gobeithio gweld heddi? Wel, mae'n gwybod, o'n i'n gweud sy'n ni'n gadw 15, le fe'n gwybod, ond ni'n cael bod dros 20, ond nawr, mae cwpl arall i ddod, so bydd e'n gwybod ar bach. Ond wrth gwrs mae'r un lleia 9 milltir rownd Llanfer, mae hwnna'r gyfer dechreuwyr. Odi. A wedyn beth yw'r un ganol? Un ganol, gwmwys yn beth ar un fawr, ond bod nhw'n dod nôl i Ponchan, mas i'r Dorian, a syth nôl ar yr rhewd main road i Lanbed. Beth yw'r tywydd i fod ydi? Wel, ym edrych i dda mas na. Bach o wynt, ei? Bach o wynt. Bach o'n crosswind i gael na siwr. Reit, wel, pob hwyl i chi. Edrych mlaen i wrach yn dod nôl. Iawn, diolch yn fawr i chi.